Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore sahabat YouTube. Gimana kabarnya ya sahabat YouTube? Semoga sahabat YouTube semua dimanapun berada selalu diberikan umur yang panjang, rezeki yang lancar, dan dilancarkan segala urusannya. Amin. Oke teman-teman, di kesempatan yang baik ini Johnny Plat kembali ingin menyampaikan beberapa hal tentang manfaat jeruk nipis. Oke teman-teman, seperti biasa ya, sebelum lanjut ke videonya, teman-teman jangan lupa untuk mensubscribe channel ini, like, komen, dan share ya teman-teman. Dan terima kasih yang sudah mensubscribe dan mendukung channel ini. Terima kasih banyak ya atas dukungannya. Dan yang baru menemukan channel saya, selamat datang di channel saya ini. Mudah-mudahan dengan channel ini sahabat YouTube semua tahu tentang buah-buahan atau sayur-sayuran di sekitar alam kita. Oke teman-teman, tonton videonya sampai habis ya, biar tidak salah paham, biar lebih mengerti ya. Oke teman-teman, nggak pakai lama-lama, kita lanjut ke videonya. Jeruk nipis merupakan jenis tumbuhan yang masuk ke dalam suku jeruk-jerukan, terbesar di Asia dan Amerika Tengah. Dikenal juga sebagai jeruk pecal. Pohon jeruk nipis dapat mencapai tinggi 3-6 meter. Bercabang banyak dan berduri, daun lonjong, tangkai daun bersayap kecil. Kita mulai untuk yang pertama ya teman-teman, dapat meningkatkan kekebalan tubuh. Jeruk nipis kaya akan vitamin C yang bernutrisi untuk membantu meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Menunjukkan bahwa vitamin C membantu meningkatkan produksi sel darah putih sehingga bermanfaat untuk membantu melindungi tubuh dari infeksi penyakit. Dalam penelitian pada manusia, mengonsumsi vitamin C membantu mencegah pilek yang parah dan mempercepat penyembuhan serta mengurangi peradangan. Selain vitamin C, jeruk nipis juga merupakan sumber antioksidan untuk memperkuat sistem kekebalan tubuh dengan mempertahankan sel dari kerusakan akibat radikal bebas. Kita lanjut untuk yang kedua ya teman-teman, meredakan batuk. Jeruk nipis adalah mengandung senyawa yang bermanfaat seperti vitamin C. Kandungan asam sirsat dalam jeruk nipis lebih banyak dibandingkan sebuah jeruk lainnya. Sebagian asam ia memiliki kemampuan yang diusulkan untuk mencegah lendir jika batuk berproduktif. Kita lanjut untuk yang ketiga ya teman-teman, menurunkan berat badan. Jeruk nipis memiliki manfaat untuk menurunkan berat badan karena kandungan asam sirsatnya. Kandungan asam sirsat dalam jeruk nipis mampu meningkatkan sistem tubuh sehingga membantu tubuh membakar lebih banyak kalori dan mengurangi penyimpanan lemak. Oleh karena itu, ahli gizi sering mengomentasikan untuk minuman segelas air jeruk nipis sesudah makan untuk mencegah makan berlebihan. Kita lanjut yang keempat ya teman-teman, mencegah diabetes. Tingginya kadar serat yang terkandung dalam jeruk nipis dapat menurunkan kadar gula dalam darah dan mengatur penyerapan gula ke dalam aliran darah. Hal tersebut mampu membantu mengurangi resiko lonjakan gula darah bagi penderita diabetes. Oke teman-teman, itu tadi ya manfaat atau fungsi jeruk nipis baik untuk obat batuk ya. Kalau saya sering kali itu kalau batuk itu sering pakai jeruk nipis. Itu cara menggunakannya itu harus kita ambil peras airnya lalu kita campur dengan kecap manis secukupnya ya. Oke teman-teman, terima kasih ya sudah menonton sampai habis. Terima kasih yang sudah mensubscribe channel ini dan membantu memperkembangkan. Makasih banyak ya yang sudah
subscribe. Lalu dan jangan lupa ya teman-teman, masih banyak pilihan-pilihan video di akhir video ini, nanti teman-teman bisa pilih ya. Akhir kata saya ucapkan terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.